Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hiɗen e Surat Nahal. Allah subhanahu wa ta'ala no yewta en e ɗee ɗoo aayeeje. No wi'irɗen non, oo ɗoo suura kadi, Surat Nahal, ko suura moftuɗo piiji heewuɗi e telemma senngo ngurndan ɓiɗɗo Aadama on ka hoore leydi ɗoo. Ko anndirten wonndema ngurndan ɓiɗɗo Aadama on ka hoore leydi ɗoo wanaa huunde samakalaare. Ndee ɗoo deftere, Alqur'aana, nde Allah subhanahu wa ta'ala tippini, nde fof mayre, ko yewtaa e mayre, ko fii meɗen enen ɓiɓɓe Aadama ɓen, kañun e ɗii ɗoo jinnaaji ɗi tawata ngal ɗoo dewal farlaama e dow muuɗum. Wanaa ɓiɓɓe Aadama ɓen tun e jinnaaji ɗin tun Allah tagi. Ɓiɓɓe Aadama ɓen e jinnaaji ɗin si mooɓondirii ittaama e ko Allah tagi kon, mi anndaa ko honno ɗum ɗoo wi'etee 0,00,5% no gasa waawata wonoyde. Ko tagi kon ko ɗuuɗi kon, kanko bajjo seniiɗo on. Kono non, ko ɓen ɗon ɗiɗo, jinnaaji ɗin e aadamayankooɓe ɓen, ko ɓen ɗon woni ko dewal ngal farlaa, hara ɓe lannditete si ɓe rewaali, hara si ɓe rewii ɓe yoɓete. Ko Allaahu lanɗon tagi kon fow, ko jogii on statut ɗon, ko ɓiɗɗo Aadama tun e jinna. Malaykaaji ɗin suɓindinnaaka dewal, a reway kaa a rewataa. Si ɗa faalaa rew, naataa aljanna, sa faalaa ta rew, naataa yiite, naa malayka. Kañun ko tagaa ɗun fii yo rew. Waɗaaka e mun ko yeddata, ko watta haa goɗɗun yedda ko si ko wi'etee nafsu wonkii kon waɗaama nder ton, ko faaletee ko boni kon. Kamɓe ɗun alaa e maɓɓe. Ko faaletee ko boni, ko faaletee ko weli, ko faaletee fija jala, waɗaaka e malayka kañun. Few. Ko ɗun waɗi si Qur'aana wi'i, "لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون." Kanji malaykaaji ɗi, ɗi yeddataa Allah subhanahu wa ta'ala e ko Allaahu lanɗo on yamirta ɗi kon, hiɗi huuwa ko ɗi yamiraa kon. Parce que hiɗa ronka yeddude. Hiɗa ronka yeddude, bi maanaa ko yamiraɗaa, ronka huuwude ko yamiraɗaa kon. C'est pas une tautologie. "لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون." Ɗin hino ɗon. Maa hiɗi waawi gollude goɗɗun goo, kono hara naa ko ɗi yamiraa kon. Kono kanji hiɗi e programme dewal ngal, ko non Allah tagiri ɗi. Amma ko lutti kon, si ko wanaa mummunteeji ɗin, ɗun non on kañun fawaaka hay fus. Ko woni tun kanji kañun kadi, mummunteeji ɗin kañun kadi ɗi anndi tooñugol, e ɗi anndi waɗugol ko moƴƴi. Kanji ɗi lannditataake fii juulugol, fii hoorugol, fii hajjugol, ɗi alaa programme ɗun. Kono non ɗi lannditete si nagge marnge galaaɗi bootiinge alaa galaaɗi. Ɗi lannditete ɗun. Ko ɗun waɗi ɲande darngal, ɲande darngal, kala ko wi'etee kulli e kullun kon fow, mooɓindirte addee fow yi'a. Toute espèce confondue. Toute espèce animale confondue, fof muɗum tagoore nde yi'ay, fof no darii yi'a. Ko Allah tagi ko wi'etee nagge kon fof yi'ete nden ɲande. Ko Allah tagi ko wi'etee gookiiru kon fof yi'ete nden ɲande. Ko Allah tagi ko wi'etee ngayuuri kon fof e mawba yi'ete nden ɲande. Tawa ɗe darii ɗe reeni. Kala kullun waɗunookun kullun goɗɗun, kullun kun yottoo ɗon. Waɗaa kun kun yottoo, tawa ɗe reeni. Jooni non ko tuma ɗi yottondiri haa lanni few, tawa justice o waɗaama hakkunde majji, ɗi transformé ɗon en poussière. Ɗun ɗon fof watte e leydi. Ko ɗon non ke dariiɗo ɗaa e men, tawa no bonni, no tooñi, no anndi alaa ɗon moƴƴere ko peese, ko banndi. Si darike haa yi'ii mummunteeji ɗi yottondirii fow, fewndo ka mummunteeji ɗi wattetee leydi ɗon, ko ɗon Allah daali, "Wa yaqulul kafiru ya laytani kuntu turaba." Ko ɗon keefeero wi'ata Allah yo wattan ɗo, mi wonta leydi, ɗo yo mi nodde ɗo e goɗɗum. E aaya goo, "Law tusawwa bihimul ard." Ɓe yeloto yo ɓe watte leydi nden ñande, kamɓe yedduɓe Allah ɓen, ɓe feewaaɓe. Ammaa non ɓiɗɗo Aadama on e jinnaaru ndun enen, enen ɗen yamiraa dewal ngal Allah o lan ɗon suɓindinno en, ƴettuɗen. Tawi ngal dewal, Allaahu lanɗo yiɗuno hara ko kammuuli ɗin jeeɗiɗi rondotonoo dongal ngal, maa ɗun pelle ɗen rondotonoo dongal ngal, ɗi deklini. Inna aradna al amanata as-samawat wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu. Allaahu lanɗo on daali, men yiɗuno jonnugol ngal teddungal ɗoo, kammuuli ɗin jeeɗiɗi e leyɗe ɗen jeeɗiɗi e pelle ɗen. Ɗun ɗoo fow wi'i Alla, accu men haa ka faalɗaa o lancaa men. Hay si men wuuritaali ɓaawo ɗon, men naati aljanna. Ok. Naam, Jibril. Ok, ɗa ka station. Awa, oto on ko couleur on ɗum? RAV4 couleur tan. Ok, a goɗɗo yahay ɗon. Ok, jooni, ok. Jooni goɗɗo yahay sabbo ma ka laawol netta aray haa o signalay quoi. Ƴew leyɗa. An ari a suufi o darsu. Goɗɗo yahay sabbo ma ka binde laawol net, o signalete. Voilà, haray on déjà, on tigi haray no waɗi quatre côtés. Ah. Ok, c'est bon. Goɗɗo yahay ɗon, jooni o signalete ɗon, jooni ar ɗon. Aray tun haa yi'a goɗɗo signalima, c'est bon. Ɗo, ɗo. Ƴewdaɗa sabboɗa ɗon. Ɓaaray no ari sreede nden a profitoyay. Donc, jooni non ko fii ɗan ngurndan, fii ɗun wonɗen janngude. Ngurndan banii Aadama naa nii tun, naa fuu fala fuu. Jooni non ɓiɓɓe Aadama ɓen e jinnaaji ɗin fuɗɗori adaaɓe tageede ɗen. Argol ben meɗen Aadama alayhi salam. Argol ben meɗen Aadama alayhi salam, hari jinna existi duuɓi guluuji. Wata yimɓe ɓen sikku dey ko Ibuliisa woni baaba jinna. Ibuliisa no mari neen, no mari baaba, no mari soro, no mari manta soro. On faami ga? Donc, naa kanko hecci jinnaaji ɗin fow. Mais, e tagegol ben meɗen Aadama, ko ɗon annabaaku ngun fuɗɗii, ko ɗon defte ɗen fuɗɗii tippagol, ko ɗon peewal ngal fuɗɗii arde. Ko hanno peewal ngal ara e jinnaaji ɗin, ɓay ɗi hecci ben men Aadama fes. Ɗi hecci en, hari ɗi existi duuɓi guluuji si Aadama tagaa. Ko parce que Allah jonnaali jinnaaji ɗin teddungal annabaaku ngun. Je ne sais pas si je me fais bien comprendre. Annabi jinna alaa. Annabaaɓe ɓen fow ko yimɓe, kono annabaajo yimɓe ɓen woni annabi jinnaaji ɗin kadi. Iwi non ben meɗen Aadama tagaa. Kanko tagegol makko ngol wanaa wi'ugol o wonii boobo, wonaali boobo. Wonaali boobo. Ko statut woni ko tagaa moƴƴinaa comme tagaaɗo timmuɗo tis. Comme suka timmuɗo tis waali. Ko ɗun ɗon wonkii waɗaa e muuɗun, immii jooɗii, foccii, immii darii. Wonaa no boobo mo lebbi ɗun ɗoo ma intérêt. Immagol makko ɗon, defte ɗen fuɗɗii tippagol. Nelal ngal fuɗɗii arde, diina kan fuɗɗii arde, defte guluuji jelu tippii. Ɗen ɗon fow no tindina fii meɗen enen e jinnaaji ɗin, ko honno wuurirten ɗoo. An sa ƴetti, sa sikki ngurndan ko ɗi portogoy, kañum no anndi ngurndan naani tun, ɓe waɗi soobe e ngurndan. Ɓaleejo on jooɗi e defgol ataaya e hellagol njanni. Kamɓe fii programme laakara, na programme maɓɓe. Kono ɓe anndi wonnema wuurirtaake nii tun. Haa Alla seeditanii ɓe wakkilaare maɓɓe nden e ñeeñal maɓɓe ngal e tinnaare maɓɓe nden e doole ko ɓe waɗi kon e ganndal fii yo ngurndan maɓɓe ɗan marsu. Alla daali, "Ya'lamuuna zaahiran minal hayaati dunya wa hum anil aakhirati hum ghaafiluun." Wo Jibril. Wonno, a yaawi dey juulirde wonde. Ah, dow to, ok, continue, continue. Continue, haa ka vidéo club ga, continue. Waɗa quatre côté ɗon, goɗɗo hewti ɗon. Ngacca hakke oɗo hari ma mi ƴetta mo, c'est très urgent. Sans mi wawa ƴetde téléphone te waɗde tafsir. Donc, jooni non ko fii toujours oɗo suura, Suurat Nahal, yewta en fii piiji ɓuus, fii ko no wuurirte, fii wakkilaare, fii ɗaɓɓugol, fii wonugol ndappaari foofo, fii piiji ɗin fow, Suurat Nahal haalnay. Hannde non, ko goɗɗum e on partie woni ko wonɗen janngude ɗoo. Allah daali, "Wa ya'buduuna min duunillaahi", hiɓe rewa ko wonaa Allah, "maa laa yamliku lahum", huunde nde tawata nde duncanaa ɓe, "rizqan", arsike, "minas samaawaati", immorde ka kammuuli, "wal ardi", e ka leydi, "shay'an", hay huunde, "walaa yastati'uuna", ɓe waawataa kadi. Ɓe rewde goɗɗum, yimɓe shirkooɓe, yimɓe mushrikiina ɓen, hiɓe rewde, "wa ya'buduuna", hiɓe rewa, "min duunillaahi", ɓe acca ɗon Allah, maa nden huunde. Ko ɓe rewi woo, ko ɓe rewi. Ko ɗum wiyetee lafzun min alfaazil umuumi, telen ma senngo ka balaaga, o maa ɗoo. "Laa yamliku lahum", ko duncanaa ɓe, waawanaa ɓe, "rizqan", arsike, "minas samaawaati", immorde ka kammuuli, "wal ardi", ka leydi, "shay'an", hay huunde. Hay e ko ɓe jokki ko hiɓe rewa, waawanaa ɓe fii arsike, hay e huunde. Perdi ɓuri ɗum, hay e huunde waawanaa ɓe arsike. "Walaa yastati'uuna", ɗin kadi ɗi ɓe woni rewde ɗon kañum kadi, ɗi waawataa hay fus kadi. "Wattakhazuu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay'an wa hum yukhlaquun." Wa alaykum salaam. "Walaa yastati'uuna mawtan walaa hayaatan walaa nushuura." Hay e huunde ɗi ɓe jokki, ɗi ɓe rewa, ɗi waawataa hay huunde. Allah daali, "Falaa tadribuu lillaahil amsaala." Taw on piyan Allah mise. Wata on piyan Allah mise. Mo piyantaa misal, ko mo ɓattondirɗaa ganndal maa mo ɓurɗaa. Miɗo expliquande on ɗoo, mi jonna on exemple. Ko honɗum marɗaa ko expliquanaa Allah haa hewta yaa jonnu mo exemple? Daali, "Falaa tadribuu lillaahil amsaal." Ko waɗi non, so yii o wowlii ɗum, woodii piyanɓe mo misal. Allah daali, "Awalam yaral insaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin fa idaa huwa khasiimun mubiin. Wa daraba lanaa masalan wa nasiya khalqahu. Qaala man yuhyil izaama wa hiya ramiim." Allah subhanahu wa ta'ala o daali, an a ŋalɗaali, "Awalam yaral insaanu", e neɗɗanke o yi'aali, "annaa khalaqnaahu min nutfatin", men tagii mo immorde e toɓɓere manii. Ko kaw poliisi. Ɓe alaa hakkil. Waleykum salam. Ceerno Idrissa. Bisimilla, tuuli. Waleykum salam. No oto heƴay ɗon. Wa, Jibril, dongete seeɗa ya taw lan jannude ɗo. Ar joɗɗa, jentoɗa darson. Mais, ah oui, ɗon c'est urgent. Ah, ɗon c'est urgent. Ok. Subhanahu wa ta'ala o daali, "Fala tadribu lillahi al-amsal," wata on piyan Alla misal. Wata on piyan Alla misal. Ko waɗi non, "Inna Allaha", no Alla, "ya'lamu", mo anndi, "wa antum", onon, "la ta'lamuna", on anndaa. Kanko mo anndi, enen en anndaa. Ko honɗun piyanten mo misal? Ko kanko anndi, enen en anndaa. Hino janna en ɗoo neɗɗo ɓurɗo ma niveau. Tawa mo ɓur ma ganndal, mo ɓur ma yanngudude e ganndal few. Ko ɓuri moƴƴande ma hakkunde ma e on ko yo wowlu jentoɗaa, ƴetta note. Wata engage discussion e wenje ko heewi kon. Yimɓe yiɗuɓe e rondagol wenje ɓen diskitata ka yi'a wonu diskita ɗum no diskita kadi e ɓurɓe ɗum niveau tun. Ɓe heɓata ganndal, ɓe heɓata needi, ɓe heɓata teddungal. Ndaare hakkunde Annabi Nuuhu e ɓiɗɗo mum. En janngino ka Suratu Huud, ka wi'no ɗon, "Ya bunayya arkab ma'ana." Wanaa fii ko tawi kon tun Annabi Nuuhu no hecci ɓiɗɗo makko on. Ko tawi kon ko annabaajo, ɓiɗɗo makko on naa o annabi. Ɓaawo inni ƴaw ka batowal, o inni o ƴaway e hoore fello. Fello ngon danday mo ndiyan ɗan. Anndi o ɓurii annabaajo on hakkil e faamu. Est-ce que nafuno mo? Nafaali mo. O holli Annabi Nuuhu, si o ƴawii ka fello ndiyan hewtaa mo, fus wattaa mo. Annabaajo wi'i, "La asima al yawm min al ma." Hannde, ɓay opération on ko nden ñande watta. Hannde ko dandata alaa. Hay huunde waawataa dandude goɗɗo e ɗan ndiyan ɗoo hannde, si wanaa ƴawɗo nder ɗoo. Tawi suka on no felliti, no hoolii, mo mari ka o wona, hara ndiyan ɗan memataa mo. No nafaali mo. Donc, Qur'aana wi'i, "Daraba Allahu masalan," Allah subhanahu wa ta'ala piyi misal, "abdan," jiyaaɗo, "mamlukan," jeyaaɗo, waawaaɗo, "la yaqdiru," o hattanaa, "ala shay'in," hay huunde. Neɗɗo jeyaaɗo, bi maana abidan aranun ɗoo, ɗe waawi wi'ude neɗɗo, neɗɗanke. Mamlukan on jeyaaɗo, captif. Jiyaaɗo goɗɗo, mo goɗɗo jeyi, mo kurkata, mo nelata. Tawi e hoore ɗum, o waawaa hay e huunde, hay fus o waawaa. O alaa doole, o alaa ganndal, o alaa faamu, o alaa giya, o diisinataake, hay nokku o hikkaaki. Ko o waawaa ɗon 100%, o waawataa kadi hay e huunde kadi. Allah daali on ɗon, "Wa man razaqnaahu," e on mo men arsiki, "minna," immorde e amen ga, "rizqan," arsike, "hasanan," moƴƴo. "Fa huwa," tawi on mo men arsiki arsike moƴƴo, "yunfiqu minhu," himo sakkoo, mo dépensa immorde e arsike moƴƴo, minhu on ko ɗuman ni, ya'udu ila rizqan hasanan, ay yurziqu min haza rizqil hasani. Himo dépensa immorde on arsike mo Allah subhanahu wa ta'ala arsike mo arsike moƴƴo, sirran e gunndoo, wa jaharan e ko feeñi kadi. A jonni mo? Ok. O tiiri o jonni ma ka? Ok. Jogo ka jiifa maaɗa. Si. Qur'aana wi'i, Hal yastawuuna, taw si ɓee ɗoo hino fota? Neɗɗo waawaaɗo jogaaɗo waawataa hay huunde, ko woni woo ko yo waɗane. E neɗɗo mo tawata naa jiyaaɗo, naa wonaaɗo kurkeede, mo mari kadi jawle ko yonata, e ɗen jawle kadi mo ƴetta ɗe naɓa ɗe ka Allaahu lanɗo on faalaa ɗon, e gunndoo kañum e ko feeñi kadi. Allah daali, yarli ɓee ɗoo ɗiɗo hino fota. Ɓee ɗoo ɗiɗo waawataa fotude. Ko fii yimɓe ɗiɗo wowlaa, e hino en ɗoo, mo kala ko e ƴettu option. Option ko woni woo ko yaa faabe, ko woni woo ko yaa waɗane, ko woni woo kañi option si sattii ko an noddetee. Tawa goɗɗo no nanngaɗaa e hoore tooñe fii 10 millions. Yoɓaa ɗi o hettoo yaha. Tawa goɗɗo hino no duwa opéreede ɗoo, kono si tawii naa 2 millions o maayay jooni, yoɓaa ɗi o yaha opéré. Tawa goɗɗo no nanngi laawol no seppude, yoɓanaa mo paasi o yaha, maa ƴawnaa mo ka ɓuuɓungal maa, naɓoraa mo. E an wonugol position ka wonɗaa o ko toragol, ko okkoreede, ko hiɗa maapii tun. Julɓe Allah, ko honto e mun ɓuran ma? Ko honto faalɗaa wonde? Ka faalɗaa ɗon, ko ɗon Allah walliray ma. Alaa ko Lislaamu añi haa hewti wonugol foofo wonɗo donngal jamaa on. Lislaamu yiɗaa ɗum. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallama, ko ɓe yaaji yurmeende kon fof, ɓe huɗi ɓen ɗon. Ɓe maaki si goɗɗo waɗii nii junngo mun ngo wi'i okkoran, tawa o nawnaa, o belsaa, huunde waɗaa mo. Mo wawnoo ronndagol, mo wawnoo aynugol magasin. Alajji en accee lan ɗoo, mi ombay baafal ngal mi onta, ko okkorɗon mi woo. Alajji en accee lan ɗoo, haray si bagage arii men naaday nder gas. Tawi kadi no woodi ko yaltinay men, yaltinay. Sifa wano a ɗum. Alajji en si donngal heɓike ɗoo ka naɓetee, haray kadi menen kadi ɗoo meɗen ɗoo. Ka siman jilletee woo, inchallah, maneburuyaagal ngal meɗen waawi. Julɓe Allah, mo waɗi soobe, yalti Konaakiri bimbi. Mo waawi jindude haa o ronka yiide ka peeliwal wona waɗeede, maa ka birkire wona rondeede, maa ka donngal ɗumannetee. Mo waawi jindude haa o wi'a o yaal ɗum. Mustahil. Taa on tigi suɓoto option nanngugol goɗɗum golla. Golla. Ñannde goo, sahaabaajo ari tawri Nelaaɗo nii, no wonirɗen ɗoo nii. Hiɓe yewta yewtere ɓenndunde fof no ŋalɗi ko ɗum weli kon. Waaju on. O darii ka dambugal juulirde, o yurnii, o tawi ko ɗum jokkaa, o jenti seeɗa, o tawi ɗum no weli, o waɗi zay, o yahi. Ɓay lannii Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam wi'i, Nelaaɗo, a yiino kaari? O wi'i, mi yiino mo. O, laa ilaaha illallah. Goɗɗo tawa ka waajoto ɗon. O yaha, o aduna hawnike, hurɓinike. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, si tawi ko dogini mo yahi, ko fii yo gollu, o heɓa ko o ñaama, o surro, hara o toraaki, o doomaali, fa huwa fi sabilillah, ko e jihaadi o woni. Si tawii ko ɓeynguure o acci ka suudu, ñaamooɓe yara, ñawndotooɓe, holtooɓe, taa ko ɓen o woni dogande, fa huwa fi sabilillah. Si ko yummiraawo nayeejo wa yumma makko, maa mawɗo nayeejo wa ben makko o acci ka suudu, taa maa o yalta, si ɓen ɗon ñaama, fa huwa fi sabilillah, ko e jihaadi o woni. Ɓe maaki non neɗɗo mo tawata nawnaa belsaa, huunde muusataa ɗum, no wawnoo waɗde sifa koy golle hoy. Koy mi haali ɗaa, o salii waɗde ɗum. Ɓe maaki so o fontii junngo o wi'i okkoran nde wootere, Alla defay ndentorannde makko baasal laabi 70 e hoore makko. O nani ɗum moƴƴa? Waɗi ni okkoran nde wootere, a torike. Allaahu lanɗo waɗay baasal e hoore makko laabi 70 torannde wootere. Jooni non si tawi par jour o toroto laabi 10. Ñande wo ñande o toroto. Ñande wo ñande o toroto laabi tati e nder duuɓi 30. Ko ɗum waɗi o lutta e maggal. Parce que kuddi Alla ndi woni e hoore makko. Ko ɗum watta si ɓe jeliiɓe no toro haa darna étageji, sooda sortie d'usine, tawa haa jooni ɓe toraade. Ko kuddi, ko ndin kuddi. Taa mo ɓe ɓuri suudu, mo ɓe ɓuri otowal, mo ɓe ɓuri compte ka banque, ɓe waccay mo. Kuddi ɓuri ɗum. ƴetta o jonna ɓe. Donc, oɗo aya ko très important, surtout enen ɓe sukaaɓe. Woodi suka gooto mo wonduɗen ɗo, jonnuɗo misal ɗum. Wonɗo janngude lekkol, marɗo hakkil, wonɗo paasude mo veƴataa njooɓe aranɓe ɓen. Wakkiliiɗo ari chantier, rondi birbirki, jindini, maakiti. Ɗum ko misal laɓaangal e ɗum ɗo. Ko jikku moƴƴo, ko jikku laɓaaɗo. Ko jikku moƴƴo, ko jikku laɓaaɗo. Hannde ɗen mari ɗo neɗɗo ko numéro 1 Lagine fof ko wiyetee Alqur'aana ko. Cadre jo moolanaaɗo. O jindini waadooji. Mi wolta innde makko ne. Faami. Neɗɗanke yaagal ngal kelɗugol ngol ko law. Wonu place ittoowo annde, wonu place okkoowo, ta wonu place donngal jamaa on. Si wanaa hara ko a invalide. Ta koyɗe ɗen no maayi, juuɗe ɗen no maayi, gite ɗen yi'ataa. Hay ɗon, ka porto ɓen a yi'ataa ɓen no toro, ɓen wawɓe no, ɓen no woodi ngal fallirtee ton ko ɓe waawata nafude. No woodi. E yiɗi sportji ɗumaaji moolanaaɗi, ka tawata taƴa koyɗe ɓe waɗay athlète, dogay. Ɗum ɗoo fow porto holli en. Ɗen jooɗi, yaa goɗɗo, may huunde muusataa, ka ndi ɓannaa woo, ɓattaade honka. Hara wiya, menen ɗoo meɗen yaltina golle, meɗen janngi haa gayni jogii diplôme ji ɗin, golle heɓaaki. Meɗen jooɗi. So wii meɗen ñaama ɗoo, ko ndappaariyaagal mon tun, e ronkugol mon faamude Qur'aana waɗi si ɗon ñaama ɗoo. Faami. Sinaa ɗum, on nanngayno goɗɗum ka lakkere mon yalta. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, no woodi bakkaatuuji ɗi neɗɗo watta, o juulataa haa ɗin iwa. O wi'ataa astagfirullah haa ɗin iwa. Ko suwa hara mo janngude fii avenir makko on, maa mo fiinaade fii avenir makko on, maa mo dogude Madiina, maa himo rondaade, o jokkay dow goɗɗum fii ɗaɓɓere halal haa o lakkee. So o waɗii nii lakkere nden o tappii ɗaa, haray ɗin bakkaatuuji yahii o laaɓii pos. Haray ɗin bakkaatuuji yahii o laaɓii pos, taa ɗin ɗon ko lakkere tun ittata ɗi. Ɗin hino ton ɗi waɗaa haa gasi. Qur'aana wi'i, Allah subhanahu wa ta'ala o daali, e hal yastawun, taw si ɓee no fota? Alhamdulillahi. Yettoore wonanii Allah subhanahu wa ta'ala. Yettoore wonanii Allah subhanahu wa ta'ala mo tawata wonaali position donngal, wonaali position torotooɗo, wonii position nafugol haa gasa. Allah daali, yettoore wonanii Allah subhanahu wa ta'ala. Bal aktharuhum, bal ko woni aktharuhum, ko ɓuri heewude e maɓɓe, la ya'lamuuna, ɓe anndaa. Ɓe sikkay ko woni ƴoyre, ko woni barki, ko torompugol yimɓe ɓen, détourna, escroqua, maa ɗum jooɗo mara kun mun kun, ñaama kun, ɓeeɗa kun. Ɓe anndaa conséquence mun on, kuddi Allah ndin ko jokkondiri e ɗum ɗon kon, e ko anngal kañum kadi ko wi'ee awa ko ɗum ɗoo heɓii to. Ndaare invention ji nafuɗi humanité on. Par exemple, Microsoft, Bill Gates, faami, on ordinateur. Goɗɗo no waawi estimude rentabilité makko, nafoore makko e nder aduna Allah on. Jooɗiiɗo waɗi o recherche haa ɗum yalti. O si sintiri, so sintiri yo waalo ɗaano. Si ko baraaji o mooɓay tun, haa ka o faalaa woo. Wano sennduɗo ɗoo e yimɓe seppugol duuɓi 7 yaa Makka. A jooni ko attacher les ceintures. Dans quelques instants, on va entamer les formalités de vol. Bew Jidda. Taa on tigi hewtoyi. Woɓɓe moƴƴinii avion, woɓɓe moƴƴinii ordinateur, woɓɓe moƴƴinii oto, woɓɓe moƴƴinii an hay fus. A mijitaaki ɗum. Bete hay sa moƴƴintaa hay huunde ara wonaali o moyen donngal jamaa on. An haray ko honɗun an arannoɗaa ka aduna gaa? Laawol kisal. Ɗee ɗoo aayeeje ko peewal e ɓantal. Ɓe yiɗaa neɗɗo mo alaa ambition, ka waawata waɗde goɗɗun ko yimɓe ɓe wi'ira mo albarka. Donc, Qur'aana wi'i, "Wa daraba Allahu masalan," Allah piyii kadi misal kadi. "Rajulayni," worɓe ɗiɗo, "ahaduhuma," goɗɗo e maɓɓe, "abkamu," ko o mbobiɗuɗo, "la yaqdiru," o hattanaa, "ala shay'in," hay huunde, "wa huwa," kanko, "kallun," ko o dongal, "ala mawlahu," jom makko. "Aynama yuwajjihu," kala ka o fewtiniri mo, kala ka o naɓini mo, ka o joɗɗini mo, "la ya'ti bi khayr," résultat yaltataa. Pourquoi il n'y a pas une spécialisation? Il n'y a pas une formation? Honto halfinteɗaa? Tawa résultat yaltay. Ndaare ka Qur'aan woni en naɓude. Ndaare ko Qur'aan woni yewtude. Allah daali, o piyii misal worɓe ɗiɗo. Oya on ko mbobiɗuɗo, hay haala yaltataa. Mbobiɗugol ɓuraa a anndaa ko wowlaa, a alaa ganndal hay huunde. Ko ndu woltaa. Waawa sa alaa ɗon ka. Si wi'aama ɗoo joomiraaɓe gannde no tummbondiri fii no économie leydi ndii yaarata yeeso. Si a daasaama a hewtii ɗon, mboboojo ɓure. Anndaa formule, a anndaa perspective, a anndaa macro, a anndaa micro, a anndaa hay huunde. Ɗamari ko wowlaa ɗon. Ɓay a janngaa, alaa ko wowlaa. An ko a mboboojo. An ko a mboboojo. Allah tagi. Min ko wi'ugol, "Ah, wa noppi heltiiɗo. Is king, Allah no okki ɓe. An kadi heɓuɗaa on ɗum." Anndi hay huunde marsaali. An, huunde marsiraali ma, an ka aduna maaɗa. Qur'aana wi'i hoore ko woni mboboojo kon. E hoore ko woni mboboojo kon kadi, Qur'aana wi'i, "La yaqdiru ala shay'in wa huwa," tawi kanko kallun ko o dongal, "ala mawlahu," jom makko, ko o dongal jom makko. Si tawi ko aaden e baam mum, ko o dongal baaben makko. Si tawi ko aaden e koto mum, ko o dongal koto makko. Si tawi ko aaden bi ma'ana e yumma mum, ko dongal yumma makko. Kanko kala mo o bakondiri, ko dongal makko. Si tawi ko aaden e karamoko mum, ko dongal makko. Si tawi ko aaden e jom muɗum, employé makko, dongal makko. Tawi o hoore ko won dongal makko kan, golleeji e ɗuuɗude, métierji e ɗuuɗude e nder aduna Allah on, jente ko aya o wi'i kon. Aynama yuwajjihuhu. Kala ka o fewtiniri mo, ka o naɓini mo, o halfini mo, Qur'aana wi'i, "La ya'ti bi khayrin," o addataa moƴƴere. Yee, o halfintaake ordinateur on. O halfintaake sécurité on, o waɗaa formation fii muɗum. O halfintaake classe on, o waawataa jannude maths, o waawataa jannude physique, o waawataa jannude chimie, o waawataa jannude géographie, kala matière o waawataa jannude. O halfintaake pilaasi hunkun, o anndaa no cewɗi yiltirtee, o anndaa no machine calculirtee, anndee ko jelu. Kono no ɗaɓɓitirtee nder ton. O annda si geeni heɓike e si heɓaaki. O halfintaake nawnuɗo naa o médecinjo. O halfintaake projet naa o ingénieurjo, naa o architectejo. Ko hay e huunde mecce ɗuuɗude e nder aduna Allah on, alaa hay nokku ka o halfintee résultat yalta. On nanii ɗum moƴƴa? O anndi ɗum ɗoo ko manque de spécialisation nii. Donc, goɗɗo no doit heɓde une spécialité ko nodditiree. Ah, menen kadi ko fii courant on men jokkani en. Menen kadi ko men chauffeur. Menen kadi ko men mécanicien. Menen kadi men pompay pineeje ɗen. Menen kadi men firay Qur'aana on. Fiqhul islami on lanndee men. E sifa ɗum ɗoo, e sifa ɗum ɗoo, e sifa ɗum ɗoo. Menen kadi ko men maçon. Menen kadi ko men jula. Menen kadi ko men ɗum ɗoo. Hay e huunde an alaa ka wi'etee menen kadi. Alaa ka halfinteɗaa résultat yalta. Ka halfinɗaa o ko tanaa e albala o yaltata parce que a anndaa. Haray wonee ɗoo ɗuma on, si ɗumannike, haray ko ƴawnu ɗum ɗoo tippi non, kuranji ɗin ɗumannoto. Ko e wattan hakkille, so meemi ɗuma ɗaa suudu ndun sumay. O meemoya ko ɗuman suudu ndun suma. Mi ɗuman ni faytindira ni la. Suudu ndun suma. Alfinaama ɗoo, ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo yeeyetee, a nani ko satti o ko o prix ɗoo. Yimɓe ara haa gasa, ɓe lanndoo o faytindira. O woola ɗon prix, tawa hay ko soodiroyaa kon to Chine. Anndi ɗon transport on, kañum e dédouanement on ɗumannaaki, ɓe tawa hino njofoojo. Ɓe lanndoo ko won ton kon fop. Ɓe sooda. Joom mum aroya haa gasa alfina, alhamdulillahi, marché waɗi, woɓɓe ari ɗoo soodi fof, ko jelu yeeyɗaa ko ɗum ɗoo, la ilaha illallah. Anndi la ya'ti bi khayr. Problème makko fof wiyete la ilaha illallah, subhanallah. Kaw jonna o, ko la ilaha illallah, subhanallah. Donc, ɗum ɗoo, Qur'aana yeetike en ɗum ɗoo. Allah daali, "Hal yastawi huwa?" Taw si on hino fota e on kanko, "wa man ya'muru," on hino fota e on yamiroowo, "bil adli," nunɗal, "wa huwa," tawa kanko, "ala siratin," himo e dow laawol, "mustaqimin," feewungol. Mo niveau mum hewti haa janngi, faami diina kan haa gasi, anndi ko honno Allah rewretee haa gasi, yilti tawi jooni niveau makko on jooni ko wi'ugol ko nii, jooni ko tindinoowo. Maa ɗum mo janngoduɗo e njulayaagal haa waawi, ta jooni ko expert, ko conseiller, kala ka njulayaagal ɗumanete. O siraatal mustaqim tan sikku ko juulugol tun. Ko kala ko wonɗaa expert e muuɗum tawa jooni ko a formoowo formooɓe ɓen. Tawa an fii ordinateur a anndaa. Oo ɗoo kanko mo janngi fii ordinateur on jooni haa jooni, jooni ko tindinoowo, orientoowo yimɓe ɓen e telema senngo muuɗum. Kala ka fii mum lanndaa ko expert, si ɓe hewtaali haray huunde wooltaake tawo. Wonɗo expert e métier, hunji haa waawi, e mo alaa hay huunde ka halfinee, taw si Allah daal si ɓee ɗoo ɗiɗo ko ɓe goree si ɓe fota. Ɓe waawataa fotude yaahi. Mustahil. Qur'aana wi'i, "Walillahi," ko Allah woodani, "ghaybu samawat," mbirnal kammuuli ɗin jeɗɗi, "wal ard," kañum e leyɗeele ɗen. Kala ko wirnii kon fof e kammuuli ɗin jeɗɗi e leyɗeele ɗen jeɗɗi, ko Allah jeyi, ko kanko anndi fii mum. Kanko tun anndi ko wirnii kon. Kanko tun Allah subhanahu wa ta'ala anndi ɗum. "Wa ma amru sa'ati," fiyaake darngal ngal wonaali, "illa," si wanaa, "ka lamhi," maƴande, "albasar," gite. Aw, maa ɗum hara, fiyaake darngal ngal, huwa ɗum aqrabu, ɓuri yaawude, ɓuri ɓattagol e dii ko yitere maƴata. Hiɗen ka physique, ka vitesse, ka rapidité, mouvement ji ɗin. Parce que ko janngata fii ko yaawi kon, ko dogata kon heña heña, ko telema ka physique yaarete. Allahu lanɗon no yeetaade en ɗoo wondema no woodi engin ji dogooji, no woodi ko dogata ko uuyi, vitesse ji uuyuɗi. Parce que huunde si nde yaawi, ɓuri ko yitere maƴata, haray nde yaawi ka. Si tawii non haray hinde waawi yaawude kadi, ɓuri ko yitere maƴata kadi. Haray kadi nden ɗon kadi yaawi kadi ka, ɓuri ɗum ɗon. Parce que la vitesse de la lumière, la vitesse de la lumière, 300 000 kilomètres par seconde. Sa wolnaama ɗum, a wi'ay ko fenaande, waawataa wonde. Hannde ko goonga kadi, expérience on no holli. Ndaari sa ñoƴƴi contact on ɗoo, ko combien de temps wonata si ampoule on huɓɓa? Hiɗa anndi ko électron ji iwata ɗoo yaha too si ampoule on huɓɓa? Mema tun contact on kun ɗoo, mema kun tun, ampoule on huɓɓi. Ko goɗɗum dogi, ber kun tan hun ɗon, ampoule huɓɓi. Jooni non Allah subhanahu wa ta'ala daali fii programme darngal, c'est pas un problème chez lui. Mooɓindirgol denndaangal ko Allah tagi kon fop, ɓay fop au rendez-vous. Dhalika yawmun majmu'un lahu nnas, wa dhalika yawmun mashhud. Des milliards, des milliards d'individus. E jinna. Milliards, parce que honno wiyetee, population jinnaaru on, no gasa Ko 100 000 fois population maa an bani Aadama on. Diina no ɗuuɗi. Ɗi hecci en kadi few. Laawol kisal ko laawol peewol. Jinnaaru waɗanano interview, wi'a, "Menen e onon kon ɓe ɓuri duuɓi." Ndu jali, ndu jali taw haa ndu maapoti hoore mayru. Wo menen goɗɗo e amen no muyna duuɓi 40 hara ko penuujo. 40 ans, ta jinnaaru ndun ko peniiru ndu muynude. Tawa enen naara on tigi muutini. Donc, milliardji, milliardji jinna e yimɓe e kulle fof tumbondira. Ɗum fof ñaawee, kala hetta haqqe mum, naatooɓe yiite naata yiite, naatooɓe aljanna naata aljanna. Allah wii on programme ɗon fof no wa'ani mo daragol ɗum, karkila mo, kala hetta haqqe mum on, ta gooto tooñaaka, no wayi wa ko yiitere maƴata, ma hara wurin ɗum ɗon no yaawi ɓuri ko yiitere maƴata. He, moodi on o dolni ka. On dolni. Jon ɗo, statisticien ɓe ɓen ɗo. Wiyaama ɗo a fonctionnaire la Guinée. Ko njalo. Mo kala ko jelu ƴettata. Ko an mo jannga on ɗum maapin. Woodi spécialiste ɓe. Si ɓe ɓanni alluwal ngal ordinateur on, ɓe tappay ɗum, ɓe yaltina ɗum ko njelo heña. Haa gasa mo kala salaire mum on, ta ƴettata tan. E architecte ɓe, karkilooɓe birkiije, kañum e njaare, e ɗuma e njanɗe fof, bâtiment wi ngi koore 30. Forgo farga forgo ɓe tappa, ɓe yalta logiciel on haa gasa ɓe na ko ɓe waɗe ɗo njanɗe. Devis on ko ɗum ɗo darnata o building ɗo. Ko ganndal. Ko ganndal waawi ɗum. Anndirton Amérique fof no, les 50 États américains. ADN yimɓe ɓen fof e ɗumaaji ɗin, yimɓe ɓen fof no waɗa fichier. Si goɗɗo waɗi ɗo jooni pansan, goɗɗo warii goɗɗo. Meurtre waɗi, zone ka ɗum ɗon waɗiri ɗon tawo, ko waɗuɓe sifa ɗum ɓen soka yalti e wonɓe ka nder kasooji, ɓe tappay tun ordinateur on, ɓe yaltina, ɓe annda taw sinaa wowɓe waɗde ɓe waɗi. Ɗum ƴettantaa ɓe tan. Si tawii ɗo jooni otowal ɗumannaama ɗo haa gasata, ko kanngal woni ko bandi ɓen utilise, tappugol ordinateur on haa gasa yaltina otooje millionje ko woni e nder Los Angeles kon fof e numéroji majje on fof, identifié heña heña, ɗum ƴettataa tilen 30 minutes. Ko kaw ɓale accita ɗum, otowal yarnoɗaa, kala kadi yarno. Otowal acci kaari en ngal ko honɗum? Ɓeya noon no yahi Fuuta taw, kala otowal ɗo, ɓe nganndaa ko honɗum. C'est purement scientifique, le verset là. Ko statistique. Ko physique et statistique wonɗen e mum ɗo. Faami. Donc, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi. Qur'aana wi, "Aw huwa aqrab. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir." Inna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko hattanɗo. Wallahu, no Allah, akhrajakum, o yaltini on, min butuni ummahatikum, ka deedi neeniraaɓe mon ɓen. La ta'lamuna shay'an, tawi on anndaa hay huunde. Wa ja'ala lakum, o waɗani on, as-sam'a, nanɗe, wal absara, e giiɗe, wal af'idata, e ɓerɗe. La'allakum, bela jo onon, tashkuruna, on yettay Allah. Ndaaree no ardi nii, ko nii neɗɗo wayi. Boobo on ko adotoo waɗde taw ko nanugol taw. Kaa ko yi'ugol o adorta. Boobum si jibinaama haray ko yi'ataa. Kono kun nanay, kun memay tun ka yaasi kun nana. Sa tappi tun goɗɗum kun maƴay ka kun won ɗon. Kono aray waɗa ni ka gite kun watta ni, parce que kun yi'ataa taw. Ko ɗum ɗa Allah adori taw. Donc, ɗii piiji ɗi Allah lanɗo linti ɗo, ko ɗii ɗo piiji woni aalaaji janngirɗi ɗin, aalaaji ganndal. Nanɗe ɗen, kañum e giiɗe ɗen e ɓerɗe ɗen. Ko ɗum ɗo. Si tawi ɗum ɗo fermaama, haray han e ganndal on juuli e Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Haray gasi, haray gudi alama. Haray yehi. Donc, ko aalaaji ɗaɓɓirɗi ganndal ɗin fof kadi ko ɓuri wonde important kañum kadi ko nanɗe ɗen, ko nanugol ngol. Parce que si tawi honno wiyetee on tigi nanataa si wowlaama, honɗum o faamata? Bunɗo on non, bunɗo no hunjoo Qur'aana ka, kono o yii mo nanataa ka hunjii Qur'aana. Hunjoo honɗum? Donc, Qur'aana wi, La'allakum, mbela jo on, tashkuruna, on yettay Allah. Alam yaraw, e ɓe yi'aali, ila tayri, faade e ɗii colli, musakhkharatin, hiɗi eltaa, ko eltaaɗi, fii jawwi samaa, ka weeyo kammu, maa yumsikuhunna, jogitaaki ɗin colli, illa Allahu, si wanaa Allah. Ene sonnu ɗun ka ndu ɗumanni ɗoo. Ko e hoore leggal ndu dari. Ko e hoore ɓoggol ndu dari. Ko on ndu jogii ndu ɗon, ɗon sikka. Allahu lan ɗon jogii ndu. Wattee ɗon kadi, ɗun kadi ka waafi on. Ka ngal acciti leydi ndin ɗoo, haray ko Allah on naɓde. Ko heddii kon jooɗa ɗon tun kenenti. Haray ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni naɓde. Hannde kadi. Donc, ko ɗum Qur'aana wi'i. Allah daali, inna Allah, inna fi dhalika, inna tabiti fi dhalika woni e ɗum ɗoo, la ayatin, maandeeji. Ndaaree suura on. Ndaaree suura on. Wonde o yewtay goɗɗo inna fi dhalika la ayatan ka. Kono o wi'i ɗoo ko la ayatin. Ko parce que ɗoo ko piiji buy woola. O wi'ino ɗaa fii hakkunde ƴiiƴan ɗan e ɗuma on, ɓay ko on, ko kun programme hun ɗon, tun na aya tan o wi'i ɗun ɗon. Mais ɗoo ko piiji bus woolaa si wi'aa la ayaati. Bi fuɗɗiɗen dow gaa ko aayeeji, ko maandeeji, to misi exemple ji yonnaa ɗin ɗoo fof ko maandeeji. Qur'aana wi'i, inna tabiti fi dhalika woni e ɗun ɗoo la, o woondiri zaati makko, o laamu ɗoo kan na mere addi mo. Laamu on ko suwa lil qasam maa ɗun lit ta'kid. La, o woondiri zaati makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayatin ko maandeeji ni li qawmin wonande ɓe yimɓe yu'minuuna gomɗinɓe. Sadaqallahul azim. Wa ya'buduna, hiɓe rewa, min dunillahi, ko wonaa Allah, ma la yamliku lahum, ɗum ko duncanaa ɓe, rizqan, arsike, minas samawati, immorde ka kammu, wal ardi, e ka leydi, shay'an, hay huunde. Wala yastati'una, ɗi hattanaa kadi. Fala tadribu lillahi al amsala, taw piyan Allah mise. Inna Allaha, no Allah, ya'lamu, mo anndi, wa antum, onon non, la ta'lamuna, on anndaa. Daraba Allahu masalan, Allah piyi misal, abdan, jiyaangel, mamlukan, waawaangel, jiyaangel jeyaangel. La yaqdiru, ngel hattanaa, ala shay'in, e hay huunde. Wa man razaqnahu, e on mo men arsiki, minna, immorde amen, rizqan hasanan, arsike moƴƴo, fa huwa, tawi kanko, yunfiqu, himo dépensa, minhu, e arsike on, sirran, e gunndoo, wa jaharan, kañum e ko feeñi. En anndi kadi na heɓugol jawdi ndin tun woni important ka, si tawi ndi ittaali annde, ndi nafaali, haray ko ɗum ndi heɓani. Haray ko meere fuu fala fuu. Hal yastawuna, taw si ɓee ɗoo hino fota? Alhamdulillahi, yettoore wonanii Allah. Bal, ko woni, aksaruhum, ko ɓuri heewude e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe anndaa. Wa daraba Allahu masalan, Allah piyi misal kadi, rajulayni, worɓe ɗiɗo, ahaduhuma, goɗɗo e maɓɓe, abkamu, ko boɓi ɗuɗo. La yaqdiru, o hattanaa, ala shay'in, e dow hay huunde, wa huwa, no kanko, kallun, ko o ɗonngal, ala mawlahu, jom makko. Ayna ma yuwajjihu, kala ka o fewtiniri mo, ka o halfiniri mo, la ya'ti bi khayrin, o addataa nafoore. Ko foti neɗɗo hara ka o nelaa woo. On anndi ɗoo si wii ɗoo pansan, opération ko très important. On anndi onon ɗoo fof, on anndi ko mbo mi innata huunde kaari. Ko ɓuri moƴƴude e neɗɗo foti kala mission ka o halfinaa tawa o adday résultat. Kala ka o naɓaa o adday résultat. Ko on ɗon moƴƴi e nder société. Har na wiyee tun kaari fof wiya, "Wattane hakkil dey." Faami? Ko wiyaama kaari way. Ɗon haray ɓernde men no waali. Tinaa ɗum haray o waawi wa oo ɗoo goy. Tawi ka o naɓiraa o ɓernde makko, ɓernde jamaa o waaltaako, haray yo anndu to o aaya ɗoo. La ya'ti bi khayr, o addataa bi maana moƴƴere. Hal yastawi, taw si on no fota, huwa kanko, wa man ya'muru, e on yamiroowo, bil adli, nunɗal, wa huwa, tawa kanko, ala siratin, himo e dow laawol, mustaqimin, feewungol. Walillahi, ko Allah woodani, ghaybu samawati, birnal kammu ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wa ma amru sa'ati, fiyaake darngal ngal wonaali, illa ka lamhil basar, si wanaa maƴande yiitere, aw ma hara ɗum, huwa aqrabu, ma hara ko darngal ngal ɓuri ɓattagol e di maƴande yiitere nde. Inna Allaha, no Allah, ala kulli shay'in, dow kala huunde, qadirun, ko hattanɗo. Wallahu, no Allah, akhrajakum, o yaltini kum, o yaltini on, min butuni ummahatikum, ka nder deedi yumma mon en, la ta'lamuna shay'an, tawi on anndaa huunde. Wa ja'ala lakumu sam'a, o waɗani on nanɗe, wal absara, kañum e giiɗe, wal afidata, e ɓerɗe, la'allakum, mbela jo onon, tashkuruna, on yettay Allah. Alam yaraw, e ɓe yi'aali, ila tayri, faade e colli ɗin, musakhkharatin, ko ɗi eltaaɗi, fi jawi samaa'i, ka weeyo kammuuli ɗin, ma yumsikuhunna, jogitaaki ɗi, illa Allah, si wanaa Allah. Inna fi dhalika, tabiti woni e ɗum ɗoo, la ayatin, ko maandeeji, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuuna, gomɗin. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Laawol kisal ko laawol.